Kui kaugemalt alustada, siis näitus sai alguse paar aastat tagasi, kui ma hakkasin intensiivselt arvutimänge mängima. Ja üks mäng, mida ma mängisin ja mis mulle väga hinge läks, oli Red Dead Redemption 2. Mängisin esimene kord seda umbes 250 tundi kokku. Ja see on siis selline mäng, mis leiab aset 19. sajandi lõpus Ameerikas, metsikus läänes. Ja see jälgib lindpriid kängi tegemisi. Ja see on siis selline aeg, kus just metsik lääs hakkab otsa saama ja siis nemad ka nagu peavad sellega kohanduma ja selle uue maailmaga kuidagi, nad peavad endale uue koha leidma. Ja tol hetkel, kui ma seda mängisin, siis mul ei olnudki väga mingit näituse mõtet sellega veel. Aga siis tükk aega hiljem ma juhtusin nägema Hiiumaal looduses selliseid enam-vähem metsikuid hobuseid. Et neid oli umbes 20 tükki. Me olime sõpradega mere ääres ja ühel hetkel me siis tundsime mingit madinat, et oli tunda ja kuulda. Ja siis järsku tulid kuskilt nurga tagant kaugelt puude tagant välja kappavad hobused. Need oli 20 tükki umbes ja siis nad jooksid meie vaateväljast läbi. Et seal täpselt niimoodi vee piiril, nii et vett pritsis. Ja see oli üks kõige võimsamaid asju, mis ma olen, ma arvan, näinud kunagi. Ja pärast seda siis mul hakkas see idee tekkima, et ma hakkasin kohe sellele arvutimängule tagasi mõtlema nendele virtuaalsetele hobustele. Ja selle, ma hakkasin seda kõrvutama selle päriselu kogemusega. Ja et kui mul oli sellel intensiivsel arvutimängude mängimise perioodil mingine usk, et inimelu võiks vabalt virtuaalsusesse kolida ja mul ei oleks midagi selle vastu, siis kui ma neid hobuseid Hiiumaal nägin, siis mul tekis ikkagi mingi hirm ja õõb, et ma ei tahaks nagu sellistest, ikkagi sellistest päris asjadest ilma jääda.